Joosep Saliste, võit käes, 1-0, kolm punkti, kõige tähtsam, palju õnne. Aitäh, ja, kolm punkti väga ütleme võitlusliku mänguga, aga me teadsime, et see nii tuleb, aga on hea meel, et me suutsime nüüd selle taga null hoida väga olulisel hetkel. Esimene poolaeg, suuresti teie poolaeg, seal kõik sujus, teisel poolaeg oli rohkem ütleme sellist võitlemist, kannatamist, samas seda ilmselt võis ka oodata, et ega see terve mäng nagu nii kerge ei saa olema. Ja 1-0 juhid, siis on alati tegelikult see, et sul on valik, sa võtad riskid või pigem ei võta neid riske ja üritad ära kaitsta. Et me täna võtsime teise hoiaku, et me pigem kaitseme ära, suutsime taga null hoida ja ma arvan selle raske väljaku peal võime väga rahul olla selle kolme punktiga. Su enda jaoks ka hea päev. Algkoosseisus üle mõne aja jälle sel ajal, see ei ole seda liiga palju olla saanud ja kohe õnnestus lüüa ka. Ja, ma tegelikult enne mängu juba tegelikult panin väikse eesmärgi endale, et kui ma vasaks ründes mängida saan, siis eesmärk on värav lüüa, et mis sa sinna ründesse ikka lähed, kui sa väravat ei löö. Et jah, ütleme enesetunne oli hea ja ütleme, et kukkus hästi välja ka. See sinu saatus sellel hooajal iseloomustab seda tänavust Paidet päris hästi, et sa oled ju harjunud nagu sellega, et sa oled põhimees. Kui ma praegu täna kas või teie pinki vaatasin, siis kogu aeg konkurentsi ka koha peal. Väga kõva isegi on konkurents jah, et ütleme, et see viib edasi ja loodame, et nüüd et me jõudsime muru peale tagasi ka ja meeskond saab veel rohkem vormi. Et ma usun, et Paide muru peal juba meie mängud lähevad palju paremaks. Olid täna rohkem ründavama suunitlusega, aga sulle ilmselt ka teeb rõõmuse, et taga null, nagu sa ütlesid. Ja just, et teine poole kindlasti jah, et siis oli juba see suund meil, et me peame selle ära hoidma, aga mulle väga meeldis ka ründes mängida. Kui me nüüd vaatame tänast vastast, Unitediga mängisite teises voorus, nüüd mängisite teist korda, oli raskem nendega juba arvestades, et nad on uus meeskond? Ja kindlasti, no neil on väga noor meeskond ja mäletan isegi neid aegu, kui sa pead noore mängijana tõestama, nagu ma arvan, paljud silmaparid vaatavad sealt ülevalt poolt, et kes jääb silma, kes saab tippklubidesse mingitele aastatel, et nende poolt ma arvan väga hea pingutus, nad tegelikult tegid meie olu väga raskeks, aga meil oli oluline taga null hoida ja täna saime hakkama. Tundus kõrvalt vaadates, et teil nagu mäng on ka natuke pinge vabam, et kas see karika finaali pääs eurokoha kindlustamine, kas sa nagu tunned, et see võttis meeskonnal nagu mingit pinget maha ka? Kindlasti jah, et see eurokoht oli esimene eesmärk, mille me peame täitma. Nüüd on teine eesmärk liiga, nii kaua kuni euromängud tulevad, et keskendume sellele ja karika finaal on ka vaja ära võtta. Aitäh sulle, jõudu!